じゃあ、今日の、レジリエンス3.0ということで、今日が3回シリーズの最後になります。Today is the last day for our series of resilience. で今日は、無気力っていうことについてお話をしていきたいと思います。I would like to talk about the topic from apathy. 突然なんですけどまずはじめにちょっと J-POP で特徴的な言葉っていうのについてお話ししていきたいと思います。I would like to share one thing from J-pop, and that the words used in J-pop have certain characteristics. である牧師先生によると、若者に対して答えはこれというメッセージの歌よりも答えわからないよねっていうメッセージの歌の方が、魅力があるっていうような、ことが言われていました。One pastor was sharing this fact that in songs, the lyrics of the answer is this doesn't attract young people. Rather, the answer is up in the air kind of lyrics are attracting to young people. 2020年の J-POP の歌詞で特徴的であったのが、ここに書いてある、失う、情けない、日々、オンリー、未来というような言葉だったそうです。The top 5 popular words that were used in J-pop 2020 were lose 情けないって何でしょうね。I don't feel confident, and also days only in English, and future. コロナ禍に入って多くの人がネガティブな感情を抱くようになったから、こういう言葉が、出てくるようになったのかなっていうふうに、インターネットの、ページでは書かれていました。I read in internet that because of the corona pandemic thing, people feel negative feelings. There are more people feeling negative feelings. そして右側の図も見ていただきたいんですけど、Please look at the graph on your right. これは今という言葉と夢という言葉が、どの年代でどれくらい、含まれていたかというのを示しています。This graph shows the word now, and the word dream is how many, the percentage of those words were included in the songs. 注目していただきたいのは、夢という言葉のグラフです。黄色い方ですね。グラフ。So please take a look on the yellow graph. 見てわかるように、1990年代が一番ピークになっていて、そこからどんどん夢という言葉が、減っていっているのがわかると思います。The peak for the word dream is in 1980s, and since then it's dropping down. 夢ではなくて、今度は今という言葉に注目すると、2000年代から、その使われている割合が高くなっています。And if we look the word now, as you can see in the orange graph, it grows from 2000 and on. それから皆さん、米津玄師という、歌手を知っているかなと思うんですけども、There's an artist called Genshi Yonetsu. その彼の歌の中でよく使われている言葉のランキングというものがありました。And in his music, in his songs,
there's a ranking of what word are most used. で、今回のその、ランキング、動詞のランキングを見たところ、1位が行くという言葉でした。And according to this ranking, I look at the verb, and the number one was go. 76回使われているそうです。This verb was used 76 times. で、そのうちの34回が、どこという言葉と一緒に使われているということでした。And 34 times out of 76, the word where is used together with the word go. で、それから動詞ランキングの3位は生きるという言葉です。And the third rank was to live. これは53回使われていました。And this word was used for 53 times. 参考までに死ぬという言葉も、調べられていたんですけど、それは11回使われていました。So this is just for your information. The word die was used for 11 times. こういった、J-POP で特徴的な言葉を見ていく中で、私たちは、以下のことが言えるかなっていうふうに思います。So I think this is typical of J-pop, and I get the conclusion. というのも、現代の人々っていうのは夢をなくしていって、あるいは何かを失っている。それから生きるか死ぬかどこに行けばいいのかわからないっていうような葛藤の中にいるようです。So this is my conclusion that people these days are in conflict of not knowing where to go because they don't have dreams and they lose something and they're like between to live or to die. 今の現代の人々についてもうちょっと詳しく見ていきたいと思います。So let's take a close look at the characteristic of people these days. 私たちも現代を生きる人間なのでわかるかなと思うんですけど、And you and I are also people living in this world, modern world. So I think you can understand what I'm going to say. まず現代というのは人からいいねと思われる人生を送る必要があるということです。So I think these days people need to live their lives by being liked by others. 昔は成功というものは成功だったんですけど、some years ago, success was a success. でも今の時代は他の人が成功っていうふうに考えるものが成功である。But now, if we hear the word success, it's success of what other people think as success. つまり評価基準というのが自分ではなくて人にあるからこそ辛いという部分があると思います。So the assessment point is not from you, but by comparing with others and by others. それから SNS の普及によって、人から評価され続ける日常、そして人と比較する日常っていうものが、常にあります。So, and because of this SNS, we are always covered by people's assessments and comparing with others. なので、どんなに才能があったとしても、人と比べて自分の限界を作ってしまうことはよくあると思います。But no matter how able you are, by comparing with others, you make your own limit. それから、日本はもう一つ、特徴的なのは同調圧力が強いということかなと思います。And other characteristics of this country, Japan, is that we are weak
the peer pressure is so strong in this country. ここにちょっと例を持ってきたんですけど、多分この広告とか結構みんな電車の中とかでも目にしたことがあるかなっていうふうに思います。Perhaps you've seen this advertisement in the trains. この黄色い枠の部分を見てもらうと、ここには、こういうふうに書いてあります。誰かの真似をすることも遠慮することもありません。だってあなたの綺麗はあなただけのものだから、いつでもありのままのあなたを愛せるように、あなたらしく輝いていられるように。It says in this advertisement, don't hesitate to like model others, imitate, yeah, and make a model of others, because your beauty is only for you. So to love you as yourself and to shine, for you to shine as you. ここの部分を見ると、すごくその自分の個性、その自分が持っている特徴みたいなのを大切にしようって言われているように感じます。So if you read just this part, you feel like it's a message that you can love as yourself. ですけど、よくよく見ていくと、全身脱毛を通して、その女の子たちの綺麗っていうものを応援するというふうにここに書いてあります。But this also says that through this hair removal, girls can become beautiful, and we support that. なので、結局はみんな違っていいというよりも、一つのあり方、一つの形っていうのしか、許容しないっていうことになっていくかなと思います。So what this advertisement says is that it's kind of fake because this only pushes one value of beauty. はい、そうですね。なので、この美しさを持っていないと逆に汚いっていうような風にイメージをつけられています。So this makes you image like you are not beautiful, you're dirty actually if you don't remove your hairs. それから日本語の違うという言葉には間違っているというニュアンスも含まれていると思います。And in Japanese word different or not the same could imply you are wrong. Like bad, wrong. 英語でももしかしたら同じようなニュアンスあるかもしれないんですけど、Perhaps 違うっ it's ていう、same in English also. でも違うっていうのがただ異なるっていう言葉よりもむしろその間違っているっていうような形で使われることが結構あると思います。So it is often used the word 違う, different, meaning that you are wrong. それから、日本人の特徴としてもう一つはなんか伝統的な日本人の特徴も今の人たちはもちろん持っているなっていうふうに考えています。And there are traditional values, and we still have those values as Japanese people. というのは最後まで、頑張り抜いてそのいわゆる玉砕することが美しい美徳というふうに捉えられるような習慣もあります。In our culture, there's this value that we fight till the end, and then we crush all of ourselves, and that is good. 多分英語でも神風っていう言葉とか知ってるかもしれないですけど、戦争の時代にその自分の命を捨てて、敵に突っ込んでいくそういう神風特攻隊っていう
のもありました。それが国のために働いたということで、良いものとして捉えられたわけです。Maybe you've heard the word kamikaze. These people are these young boys would go crash to other the art. Um, なんていうの、特攻隊 You get on this airplane that, and then you just crash into your enemy, and then knowing that you're gonna die. That is valued as something beautiful because they lived for Japan. なので、今の現代の人たちも結局は自分を犠牲にして、頑張っていくので、心がいつの間にかこう分離したような状態になっていく人もいます。So this means that you sacrifice yourself, and by doing that, your heart doesn't necessarily match with what you're doing, and that causesそれがデプレッションとかにつながる。So yeah, you become depressed. で今日の本題の無気力ということについて少しまたさらに詳しく見ていきたいと思います。So this is today's main topic, apathy. 無気力という言葉はある意味でこの定感という言葉につながっていくと思います。So this word apathy has connection with resignation. この定感という言葉の本来の意味は物事の状況を見極めて知るということでした。So the original word for resignation, it was that you discern of your situation around. それが、変わって、断念するとか諦める、本当にいわゆる諦めるといったような意味に捉えられるようになっていきました。But gradually, the meaning changed, and now we think the word as give up. そして、この定感というものの、例をこれから4つ説明していきたいと思います。So I would like to take 4 examples of this resignation. まず1つは悟り世代。The first one is called the generation of Satoru. Satori Sedai. これは現代の若者の特徴というふうに言われています。This is the characteristics of the young people this time. 夢や希望は持たずに今が安定していればそれでよい。So young people don't need dreams or hopes, as long as their present time is stable. 最初に見せた J-POP の言葉とまさに一致するような内容だなというふうに思います。So this matches with the current lyrics that's popular in J-pop. それから、彼らの特徴としては欲がない、興味がない。お金を無駄遣いしなかったりするんですけど、人にも興味がないということで、気の合わない人とは関わらないということも、特徴だそうです。And the other characteristic of the young people these days is that they're not go-getters. They are indifferent with many things, and so they don't waste money and they don't waste time to have conversation with people you don't like. 次の、定感無気力というのは失望から来る無気力です。
And also the second point is that they're apathetic because they don't have hope. 自分ではどうしようもない壁にぶち当たるとき、社会や環境ですね、変えられないものにぶち当たったとき、So they hit wall like social circumstances or environment. それから努力したのに全然報われないということで、起きる燃え尽き症候群など、And then they try hard, but they're unrewarded. So thus these makes them 燃え尽きがバーンアウト。burn out. こういうのは失望から来る無気力というものです。So because they don't have hope, they become burn out, apathetic. 次の、ものは、目標をなくした喪失感です。And the third point is that lose purpose and their goal. 何か目標を達成した後で、他の目標を見つけられなくなるという現象が起きることがあります。After you reach your goal, you try to lose your next goal. You suddenly lose your next goal. 特に日本では、受験生とかに多いんですけど、受験に合格した後で急にやる気がなくなってしまうということは、よくあります。This is seen in people who, students who after entered college or the high school they wanted to go to. それから、そういった状況に陥ると自分の人生って結局何のためにあるんだろうっていうような疑問が湧いてきてしまうこともあるそうです。And then these people question themselves, why am I living? What's my life for? これは、仕事を一生懸命頑張ってきた、お父さんとかそういった人たちが急に仕事を定年退職で辞めた後に自分は一体何のためにいるんだというふうな状況に陥るのもこの状況の一つになると思います。This kind of thing is also seen in fathers who have been working so hard for their families, and then after they retired, oh, what was my life for? They question themselves. そういったことから、日本では本当に多くの人が、自殺をするそうです。And these kind of things lead to people who commit suicide. それから最後のものは学習性無気力というものです。So the fourth point is called apathy from learning. 失敗をしたり、それから人から何度も否定されることで、何をやっても仕方がないというふうに思うようになるものです。If you fail too much times and if you are denied too much times from others, you just don't feel like doing anything. お母さんとかお父さん、それから会社の上司から自分の意見を却下されるということを何度も繰り返されると、どうせダメだからっていうふうになって何もやる気が起きなくなるそうです。For example, when parents or your boss denied your opinions too many times, then you feel like you don't want to do anything. 自分の思い、本音というものと、現実のズレとか、あるいは違和感っていうのを持ちながら生きるのは誰でも苦しいと思います。There's your desire, and then this reality that doesn't necessarily match. And this gap, if you live with this gap,
It's too hard for you. なので、その現代の人たち、また若者たちっていうのは自分の心を守るために、このように悟るようになったのかもしれません。So because it's too hard to keep the gap, the young people try to protect their hearts, and they kind of 諦める give up or became apathetic. はい。聖書の中にも実はそのような、人がいます。Actually, there's a person in the Bible who became apathetic. 第一列王記の19章に、預言者エリアという人が出てきます。In 1 Kings chapter 19, there is a prophet called Elijah. 彼は、その前にバールの預言者たちに、預言者たちと勝負をするんですけど、その時に大勝利を収めます。でも、その後、王の妃であるイゼベルという人から、殺されそうになります。So Elijah fought the battle with other prophet of the king Baal. So he had to run away. And he was also the Isabel, Queen Isabel ran after for him to take his life. でなので、エリアは、殺されないように逃げるわけです。So in order to escape from Isabel, Elijah had to run away. ここに聖書を箇所を載せたのでちょっと読みたいと思います。So I would like to read the Bible verses. 彼は恐れて立ち、自分の命を救うため立ち去った。ユダのベールシェバに来たとき、若い者をそこに残し、自分はラノへ一日の道のりを入っていった。彼はエニシダの木の陰に座り、自分の死を願っていった。主よ、もう十分です。私の命を取ってください。私は先祖たちに勝っていませんから。Elijah was afraid and ran for his life. When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there while he himself went a day's journey into the wilderness. He came to a broom bush, sat down under it, and prayed that he might die. I have had enough, Lord, he said. Take my life. I'm no better than my ancestors. 1 Kings 19, 3 to 4. 3 to 4. はい、このようにエリアはもう嫌だ、もう死にたいっていうふうに神様に訴えました。So Elijah said, I have had enough. I take my life. It's all enough. このような無気力に陥ったエリアに対して神様はどうしたかというと、So for this kind of Elijah, what did God do? 神様は食事を用意してくださいました。God prepared a meal. そしてエリアはその食事を食べ、水を飲んでまた寝ました。And Elijah ate, he drank water, and then slept. このようにしてエリアは2回食事を神様からもらって元気になりました。So God fed him twice, and Elijah became stronger. そしてそこから神様に会うために山に登っていきます。And he had strength enough to climb the mountain to meet God. そこで、自分がどれほど頑張ったのに結果が虚しかったかっていうのを神様に伝えました。So he talked to God how
how hard he had tried, but he didn't get the result. また聖書を読みたいと思います。So I'd like to read another verse from the Bible. 彼はそこにある洞穴に入り、そこで一夜を過ごした。すると彼への主の言葉があった。主は、エリアよ、ここで何をしているのかと仰せられた。エリアは答えた。私は万軍の神主に熱心に仕えました。しかし、イスラエルの人々はあなたの契約をして、あなたの祭壇を壊し、あなたの預言者たちを剣で殺しました。ただ私だけが残りましたが、彼らは私の命を取ろうと狙っています。第一列王記19章9節から10節。There he went into a cave and spent the night. And the word of the Lord came to him. What are you doing here, Elijah? He replied, I've been very zealous for the Lord God Almighty. These Israelites have rejected your covenant, torn down your altars, and put your prophets to death with the sword. I'm the only one left, and now they're trying to kill me too. 1 Kings chapter 19, verse 9 to 10. この後、エリアはもう一度神様から同じ質問をされて、また同じように答えます。And God gave Elijah the same question, and Elijah answers the same. その時に神様はエリアに新しい使命を与えます。And then God gave Elijah a new mission. このエリアのバーンアウト、燃え尽き症候群から私たちがどういうことを学ぶことができるかなっていうのをちょっと考えてみました。So Elijah was a burnout syndrome, and we can learn from Elijah too. 私たち人間なのでやっぱりただ何もできない時とか無気力になる時、あるいはいっそ死んでしまいたいというふうに思う時があると思います。And because we are humans, there are times that we became apathetic, or we feel like we want to die. ごめんなさい、時がある。で終わりでしたっけ？So there are times like that. It's normal. そういう時に私たちは、頑張ろうとするかもしれないんですけど、we might think that we might need to try harder and harder. でもその時は十分に休んでもいいんじゃないかなっていうふうに私はこの聖書の箇所から感じました。So just like Elijah did, we can take rest. 本当に自分で立ち上がれない時に、私たち特にクリスチャンの人は神様に引き上げてもらうまで待つことができると思います。There are times that we can stand up by ourselves. In those times, just wait for God to pull you up. そしてこの経験というのは、決して無駄にはならないですし、むしろその弱さというのが私たちの強さになると思います。And this experience becomes valuable, and your weakness becomes your strength. というのも、まず一つ目、苦しみや絶望を体験した人だけが分かることがあるからです。Because you have experienced the hardships and the loss of your hope, you can connect with others who have the same feelings or problems. それから2つ目は、神様は砕かれた人を用いられます。And God uses those who are crushed. 聖書の登場人物もみんな砕かれていると思います。The people we see in the Bible, they all are crushed.
そして砕かれなければ本当に神様の友となることはできないのではないでしょうか。You became your true friend with God when you're crushed. ここに例を挙げましたけど、モーセもヨセフも絶望の時期が人生の中にありました。So Moses and Joseph had times that was very hard for them. でもその時期を通して彼らは神様の前に謙虚になって、そしてそのような彼らを神様は用いていきました。But those hard seasons made them humble, and God used those humble people. また、アブラハムも、イサクを捧げるというような大きな、痛みを、経験することになりましたけど、そのことを通して、彼は神様の思いを理解できました。Abram had the test of sacrificing his only son Isaac, and that took a lot of pain. But through that experience, Abraham could understand God's heart. 神様も一人息子のイエス様を手放したので、アブラハムはそのことを通して本当に神様の思いを知ることができたと思います。God gave up his only son Jesus, and Abraham could understand God's what God's feeling, God's heart. 最後に、終わりにということなんですけど、無気力な人に対してまず、私が伝えたいなって思ったのは、ぜひ休んでください。This is my message today. Some of you might feel you're very apathetic, but so those who are feeling apathetic, please take a rest. 今この人生一度止まりたいなっていうふうに思ってるなら、止まって考えても大丈夫だと思います。You might think you want to just stop your life or take a rest. Then take a rest. It's okay to stop and think a little while. 特に日本の人たちっていうのは休むのが下手っていうふうに言われるんですけど、やっぱり休めないよ、そんなのっていうふうに思う人ももちろんいると思います。Of course, I understand that, especially in Japan, it's hard to take a rest, a day off from your work. それでも、その忙しさっていうのに紛れて、本当に大切なことを見失っていることがあると思います。Because you're too busy, you might be losing something valuable. ですから、もし自分の心に葛藤や違和感っていうものがあるんだったら、もう一度、見直してもいいのではないかなと思います。If you're feeling something conflict inside you, maybe it's time that you rethink your life. クリスチャンであれば、神様との時間の中で移行ということが大切です。It's very important to spend time with God and rest in God's presence if you're a Christian. そしてその時にもう一度ここで何をしているのかという神様の声を聞いて、自分の生きる方向が見つかるようになると思います。And then once more, you can hear God's voice. What are you doing here? And then you can find the direction that you should walk to. そしてもう一つ、私が伝えたいのは、周りに無気力な人がいる人に対してのメッセージです。And lastly, this is my message from those people who have your friends around you are being apathetic. 皆さんも多分わかると思いますけど、人に言われたら逆にやりたくないっていう時あると思うんですよね。
there people have times that when other people say, "Oh, do more, go for it," you don't feel like doing it. 本当に辛いのは本人だと思いますし、だから人に言われても動けないし、自分から選ばないで人から言われた道を選んだときに、それは後悔につながる可能性もあります。The most difficult person is the people who are feeling apathetic. Even though they want to move, they can't move. And if the person chooses the path that they don't choose by themselves, they will regret later. なので、その人にどんなニーズがあるかを見て、もっと具体的な方法で愛を示しながら接していくのが大切だと思います。And I think it's very important to find out the needs of the person and then demonstrate the concrete love and love the person. ここで注意したいのは、私たちが良かれって思っていることが相手にとっては迷惑になっていることもあるということです。But one thing we have to be careful is that something we do with good intention doesn't necessarily have good result to others. 本当に、無気力な人は、例えばたくさんのアドバイスをもらっても、きっとそれで何かをよし頑張るぞっていうふうにできない人もいると思います。Apathetic people cannot move once like fast, and when people give him too much advices, the people around the person might think, oh, he's being lazy. だからその人のことをよく見るというのはすごく大切です。So please pay attention and observe the person. そして、無気力な人をあいつは怠けているぞとか言わないで、神様がエリアにしたように、神様の場合食事を与えるっていうことをしましたけど、そのように寄り添いながら励ましていくことがいいのではないかなと思います。So the last word is to say to the person, you're lazy. But please show encouragement, just like God did for Elijah, like feeding him and giving him rest. これで私のプレゼンテーション終わりなんですけど、最後にちょっとディスカッションもしできたらいいなって思ったので、少しディスカッションのテーマを用意しました。So I have two discussion questions. あなたは無気力になったことがありますか？ Have you ever been apathetic? もしあれば、どのようにしてそこから回復しましたか？そして、その経験っていうのは今の人生にどんな影響を与えていますか？ If you do, how did you recover? And how did that experience influence you now? もう一つは、あなたの周りには誰か無気力になっている人はいますか？ Do you see someone around you who are apathetic? その人のために何ができると思いますか？ What can you do for that person? はい。この、大きい、ちょっとテーマにはなりますけど、ディスカッションをしていけたらいいかなっていうふうに思います。I think these are rather large themes, but if we could have time for discussion, it'd be great. じゃあちょっと一旦共有を停止したいと思います。じゃあちょっとせっかくなので、それぞれのグループで話したことを少しシェアしてもらいたいなと思います。Share what you've talked during your break time. Breakout room time. 誰でもいいんですけど、自分の頭の中に残っていることをちょっと。Hey, Kay, can you share what she teaches in a Japanese school? Can
Can you share what you said about your students? Oh, the thing that's happened recently with my students? Mm-hmm. Okay. Yeah, so my students are pretty apathetic right now, or they just were because they just had finals. So they would come up to me and say, no matter how hard I study, no matter how much I ask the teachers, no matter how much I try to do what you tell me to do, I can't do it. I'm not going to pass my finals. I'm going to fail all of them. I'm going to get akaten. So basically, I've just been trying to help them think more positively. Like, even if everything you've thrown at it, doesn't work, like thinking negatively doesn't help either. But also, like we talked about today, just taking a break can help us be more efficient in what we're doing. Taking a break to do something we like. One of my students likes to draw, so she draws and like draw a picture, and then you can get back to your homework, and then you can try and study one more time. That's what I've been trying to do with my students, because they're just they were done this past semester. 今、期末試験の期間なので、まあ、勉強しなきゃいけない期間なんだけど、どんなに勉強したり質問しても、もうわかんないものはわかんないよって、なんか諦めモードになってる、その学生さんたち、生徒さんたちに、私がなんとか励まそうとしてるんですけども、今日話したように、ちょっと、効率的な勉強をするためには休むことも大事だよって、好きなことやってみたらって、絵描くの好きな子は絵描いたりしてました。ありがとうございます。他にはどうですか？日本人グループも結構いろいろいい話したんですけど、なんかありますめっちゃいいこと言ってたじゃん。今日学んだことみたいな。なんかいっぱい学んだこと。なんか私今日ちょっと無気力っぽくなっちゃってて、それで神様に祈ろうとして賛美しようとかしたんですけど、その気持ちすらもなんか起こらなくて、いやどうしようみたいな感じで思ってたら、今日のスナンさんのメッセージがあって、でなんかそこでそのエリアは神様と話す前にまず休んで、神様はその休む時間も与えてくれたし、食べるものとか寝る時間とかも与えてくれたっていうので、なんか休むことに対して神様は悪いと思っておられないし、なんだろう、休んでいいよって言ってくださってるっていうのが分かりました。はい、以上です。I learned that it's okay that we take a rest. And just like God gave time for Elijah to rest and eat and sleep. Because I was kind of apathetic today. And I tried to pray and worship God, but I couldn't. And so I thought it was not good of me. But through today's study, I learned that it is okay to rest. And then we can talk to God. あともう一つ、話してたので、そうですね、2つ目の質問の時に話してたことで、ちょっとみんなにシェアしたいなって思ったんですけど、たくさんのアドバイスとかを与えるよりも、本当に安心する場所とか、そういう会話とか、そういうのを提供するのも一つのいい方法なのかなっていうふうに感じました。So for the second questions, we thought it's very important we provide this environment and place and time to have conversation and just to have conversation, not advice time.
どうですかね。他の人、もし、内容的な部分も含めて、なんか最後にコメントとか質問とか、なんかシェアしたいこととかがあれば、まあ、特に今回日本の、なんか、フォーカスは日本の現代人みたいな感じのところがあったんで、その悟り世代とか、あまりちゃんとわからなかったら、もう一回、少し説明もできるので、はい。Feel free to ask any questions or comment because today's example was Japanese about Japanese young people. Maybe there were terms that you didn't fully understand, like Satori Sedai. とか逆にそのアメリカとか他の国の若い人たちのこういう状況とかっていうのもなんかちょっと違うのかなとかも思ったりしたので、もし知ってる人がいたら教えてほしいです。And I would love to hear what the situation is like in other parts of the world if you know. I'm just curious, the Satori Seidai is like young people, but like what age group is Like that? millennials. Millennials. Okay, cool. Why are they called Satori? Do you know? Sometimes, well, I looked it up actually. So sometimes it's called the enlightened generation, and sometimes it's called like millennials. So yeah. When I looked it up, it said enlightened generation, millennial generation lacking ambition and material desire. It sounds to me the opposite of Satori. That's why I'm asking the question. なんか悟りっていう日本語の本来の意味としては、いろんなことを経験してきた後で、物事とか人生ってこういうものだなっていうのを知るっていうこと。なんかいろんなこと学んで、おじいちゃんおばあちゃんとか知恵とかがついて、いろんなこうアドバイスとかするじゃないですか。そういうイメージなの。それを日本の若い子たち、特に今の20代後半からの下の子たちとかは、まだそんなに経験ないけど、人生とはもうこういうものだっていうふうに結構考えて、だから夢とか希望を持っても仕方がないから、今、それなりにいい生活できればそれでいいって満足できればそれでいいみたいなそういう感じ。So the word satori means enlightenment in Japanese. So when you have enlightenment, that means you have experienced much things. So usually this word is used for people who are older and they have, because they're experienced so much things, they know things. However, in young generations, they already know that it's not used to work hard because the result doesn't come with that. So you just do nothing, and that's called satori. You are enlightened. And it also goes with the word yutori. The generation before was called yutori. So it's kind of like word play, satori. 私は多分ゆとり世代と悟り世代のちょうどこの間ぐらいなんですけど、だからなんかそのゆとり世代は日本人のグループでちょっと話した中であったのは怒られたりするのが苦手だったりっていうことがあって、であとなんかあんまり自分で物事考えるよりもなんか人が作ったレールに乗っていくのもありかなみたいなそういうような考え方をするっていうのがあるかなと思います。So with the people from Yutori generation, they're not used to being scolded. So their mental is weak. And they know if they walk the path that their parents prepared, it's much easier. And they think it's okay, or rather, it's better to get on that rail rather than you're making your own path. 他には大丈夫でしょうかね。そしたらじゃあ
うーんと、これで、まあ、今回の、シリーズ3つ目終わりっていうような形に、はい、していきたいと思います。 So this concludes our series of resilience. まあそれぞれ今回、1回目から3回目まで全部見れなかった、参加できなかった人もいると思うんですけど、また YouTube とか見てもらえれば、いろいろ知れるので、よかったらぜひ見てください。Maybe you have missed the last two version. It's on YouTube.